салом арз мекунам ба кулли тамошобинони барномаи мо ки ном дорад имшаб лайв. Megamovie.tj – это абсолютно новый лицензионный видеопортал, на котором вас ждут лучшие сериалы и фильмы в хорошем качестве. И главное, трафик бесплатный. Для подключения набери звездочка 4001 решетка и смотри фильмы без ограничений. Мегафон Таджикистан. Кино начинается с тебя. имрӯз дар меҳмони мо воқеан ҳам рӯзноманигори барҷаста, нафаре ки саҳми беандозаи худро дар рушди барномаҳои муосир гузоштааст, Комилиҷон Холов. Ман шуморо хушомадед мегӯям. саломат бошед. манам салом арз мекунам ба тамошобинони ин барномаи шумо. Бисёр шод ҳастем ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед ва умуман имрӯзҳо бисёри нафарон фикр мекунам барои шумо махсусан ин саволро медиҳанд ки чаро шумо дигар дар телевизион нестед ё ин ки ягон барнома омода намекунед, таҳия намекунед? ман аз телевизион нарафтаам. Хуш. ва аз телевизион рафта ҳам намешавад. аммо мурури замон, вақт, худи тақозои замону рӯзгор ҳаминро талаб мекунад ки шахс худаша дар дигар ҷоҳо мехоҳад ки бисанҷад. ва телевизион симо аст. телевизион ҷавонира мехоҳад. телевизион фикри нава мехоҳад. телевизион андешаи тозара мехоҳад. ва шояд ҳама инҳо дар маҷмӯъ бор шуданд, ҷамъ шуданд ва сабаб шуданд ки ман кори мустақим, бевосита ва мунтазами худама дар телевизион шояд бас кунам. аммо ман фикр намекунам ки ман бас карда бошам. ман то ҳозирам телевизион барои ман азиз аст. ман дар телевизион калон шудам, робита дорам бо телевизион. фақат ҷои корам шояд иваз шуда бошад. оне ки ман эфир намебарам, оне ки ман барнома намекунам, шояд ки аз серкорӣ дар ин ҷо бошад, дар ҷое ки ҳоло ман кор мекунам. худи садои шумо як садое аст ки бо ягон нафар монанд карда намешавад, вале бисёри ман мебинам ки пештар бисёр буд. он вақте ки шумо рӯи экранҳо будед, он вақт бисёри нафарон ҳаракат мекарданд ки тақлид кунанд ё ин ки ҳаракат мекарданд ки монанд бошад садояшон ба шумо. ва имрӯзҳо ҳам шояд бисёр нафарҳо аст ки тақлид мекунанд. худи ҳамин овозро шумо бо мурури замон ба ягон тавр сохтаед ё ин ки ин чизе аст ки табиӣ аст? чиз табиӣ аст. ман аз овозам аввал шарм медоштам, рости гап. Хуш. ман ёд дорам вақте ки дар мактаб мехондам, дар синфи 2 буд, 3 буд ва як гурӯҳ муаллимон аз дигар синф омаданд, ба синфи мо даромаданд, бо роҳбари синфи мо чизе суҳбат карданд ва роҳбари синф ишора ба ман кард ва оно мана бароварданд, гуфтанд як шеър хон. баъд ман як шеър хондам. ҳамин мешавад гуфтанд. баъд мана бароварданд, дар як чорабинии мактабӣ баранда мондам. Хуш. матн доданд, ман онро аз ёд кардам. чизе ки то ин вақт масалан касе барои ман ин чиза нагуфта буд, манам намедонистам ки сабабаш садои ман будааст. лекин аз ҳамун давраи синфи дуӣ то давраи дар телевизион кор карданам садом барои ман хуш набуд. ҳоло агар гӯям хуш нест, беэҳтиромӣ нисбати садом мешавад. ҳоло ба фикри ман аллакай писанд аст барои шумо ё ин ки не? не чӣ хел шумо моли худатон мегӯед ки писанд нест? писанд аст, вале вақте ки дар телевизион коргардонҳое буданд ки вақте кор мекардем меомаданд вайора лавҳаҳоро садо додан дар кор буд, баъзе рекламаҳоро садо додан дар кор буд. мана мегуфтанд ту хонам ин чизоя. намедонистам барои чи аз чи садом барои ман хуш набуд. ман ҳамин як чиза таваҷҷӯҳ кардам, ман бо садом кор накардам. ман вақте ки баъзе чорабиниҳоям мебурдам, нафарҳои тахассусманд қати якҷоя мебурдем, ман медидам ки чӣ хел машқи овоз мекунанд. аслан ки машқҳо ҳастанд. машқ мекарданд, хел машқҳое ки инҷоҳошона мезаданд, бо ким чӣ корҳои дигар мекарданд. шумо онҳоро тамошо мекардед, ҳайрон мемондед? баъзе вақт баъд манам ҳамин корам мекардам, медидам ки чӣ мешуда бошад. ҳамин саҳар вақте ки аз хоб мехезам, баъд овоз комилан дигар аст. вақте ман кор меомадам, медорам вақти ҷавонтар будам меомадам, бахусус апай назокат неъмат ва ҳозир дар Баҳористон кор мекунад, коргардон буданд. меомаданду мегуфтанд ки ҳамин чиза хон, мегуфтанд биёед баъди абед, баъд аз нисфи рӯзӣ.
мегӯни ҳамин саҳар ман таваҷҷӯҳ карда гезам овози ту саҳар дигар хел аст баъд дигар хел мешавад баъд ки чӣ мешавад ман мегуфтам не ё бай бошад лекин боз масъалаи ҳамин овоз ман як вақто чорабини консертҳо зиёд барандагӣ мекардем дар назди муҷассамаи сомонӣ ки консертҳои солинавӣ зиёд мешавад унҷо ман зиёд барандагӣ мекардам ҳам барномаҳои солинавӣ дигар шоу консертҳоро вақте ки ман ин корро баҳс кардам чанд соли пеш буд ва як гурӯҳ рафиқон тамошо рафтем вақте наздик мешудем як садо меромад ман фикр мекардам ки садои ман аст аз паси саҳна сарвандора муаррифӣ мекунад ман ҳис кардам ки шояд неёмад фикр кардам садои ман аст лекин ман медонам ки ин сабтам несту аслан медонам дар куҷои дилам ки масалан касе кӯшиши ҳамин садоро баровардан дошта бошад бисёр нафар онастанд баъд наздик омадаму ба онҷа сарояндаҳоро ки аксариятшона ҳамашона мешиносам яктаашон омаду комилҷон илтимос баъди ҳамин навбати ман аст ман тамошобин як тараф шудам баъди ҳамин навбати ман аст мана нағз муаррифӣ кун гап нест ҳозир зур мекунем вай рафт хонд эълон шуд номи вай омад аз ман боз миннатдорӣ кард ки ман ҳамна надидам ки кӣ буд ман он тараф нарафтам баранда аз кадом тараф истодагӣ буд лекин ин чизо ҳам будааст лекин ин чизи коркарднашудааст табиӣ аст худи ин истеъдоди рӯзноманигориам ин аллакай дар шумо буд масалан аз саҳна ягон ҳарос надоштед аз аввал ин чизҳо барои шумо як чизи муқаррарӣ буд аз аввал инам аз ҳамун овони мактабхонӣ буд ва масъалаи тарс доштан ҳарос доштан ҳар вақти саҳна биромадан ҳар вақти эфир биромадан то оғоз кардан ҳини оғоз кардан ин албатта ҳаст ин буд вақте ки ман кӯшиши зиёди дар телевизион кор кардан доштам аммо ман дар телевизион кор намекардам ман корманди ғайриштатӣ будам ба ман мегуфтанд ки барномаҳо мерафт мегуфтанд ки дар ҷаласаи рӯзи душанбе таъриф кардан гуфтанд ки аламин ҷавон бисёр худашро озод ҳис мекунад озод аст шояд яке аз сабабҳош ин будааст ки бошад ки ман шояд ки аз касе ё касе ба ман нагуфт ки вақте ки эфир мебароӣ бояд ки ана хелшинӣ бояд ин тарафа нигоҳ накунӣ ин тарафа нигоҳ накунӣ бояд рост нигоҳ кунӣ ё ки саҳна мебаромадам касе ба ман нагуфт ки масалан дар саҳна бояд рост истию бояд вай бошӣ ҳамин чиза касе ба ман нагуфт ин худаш аллакай вақте ки нагуфт ман фикр накардам ки ин меъёр аст баъзе вақт аз ҳад ҳам мегузарондам дар сомонаҳои интернетӣ навишта шудааст ки шумо бо касби ҳуқуқшинос донишгоҳро хатм кардаед чаро вақте ки чунин маълумоти олии ҳуқуқшинос вақте ки бисёр нафарон агар маълумоти олии ҳуқуқшинос дошта бошанд ман фикр мекунам умуман ба тарафи телевизион намераванд шумо касби рӯзноманигориро интихоб кардед ман аз ин касби интихоб кардам ҳеҷ вақт пушаймон ҳам набудам фикр мекунам ки ҳуқуқшиносӣ ин як ихтисос ва як касбе аст ки фарогири ҳамаи масъалаҳост ҳамаи масъалаҳост ман дар баъзе ҳолатҳо ман манзарат мехоҳам аз рафиқои журналистам фикр мекунам ки фаротар аз журналистика аст ман ҳамин андешаро дорам ва вақте ки ба журналистика омадам ва таваҷҷӯҳ доштам ба эҷодиёти баъзе аз журналистони машҳури дунёӣ вақте ки тарҷумаи ҳоли онҳоро медидам аксарияташон тахассуси журналистӣ ҳам надоштанд ё биолог ё физик ё ҳуқуқшинос ё таърихчӣ ҳамин чизҳоро доштанд вақте ки интихоб кардам ки ман бояд ҳуқуқшинос шавам аллакай ман ба журналистика омада будам аммо ягон маврид дар фикри ман ин андеша набуд ки ман бояд дар риштаи журналистика таҳсил кунам аммо ин маъное надорад ки ман чиза эътироф намекунам ман имконият даст диҳад ҳатман ба хотири ки мана журналист мегӯянд ва донистанд ҳатман ки фурсат шавад ин таҳсилам аз худ хоҳам кард дар ёд доред барномаи телевизионие ки шумо аввалин бор дар он ҳамчун баъси баранда фаъолият карда будед офарин буд офарин
خیلی برنامه همون پروتотипи برنامه در روسیه بود و هنوزم اونم هست با فکرم کدام کانالی کودکانه ده پاپا моя веселая семья спортивная семья بله بله به همین مونان چیزی بود آفرین میدونید همین نسلی کلانسالی تلویزیون اونهایی که خیلی عمرشون در تلویزیون صرف کردن با آینده تلویزیون نظر خیلی نیک داشتن وقتی سین و سالشون میگذشت یا گذشته بود یا گذشته است میخواستن جوشون به کسی دهند که واقعا همون کار رود همین خدا رحمتی خدای امامیارو به خانه ما آمده بودند خوب در دستشون سیناریا همین خیلی پیچاندگی بود من گفتن که یک موسیقی در بیرون تو فایرو دارد فر اومدم من اون کسا نشناختم گفتن که من هم خیلی آدم من کارگردانی تلویزیون ما همین خیلی برنامه داریم و برنده ما کسل شده است ما فکر کردیم لیکن ما باید همین برنامه ثبت کنیم دسته ها تیار هستند من گفتم کی گفتن برنامه همین بعد یک چند ساعت میشد من سیناریا گرفتم وقت با دست بود یا که با ماشینه وای چوب کردگی بود دیگه از نظر گذروندم گفتن که برنامه باید یک ساعت پس ثبت کنیم که اگر شما یک دو سه ساعت نخونید از خود کنید گفتم از ورق میخونید گفت نه خیلی شما با یک پاپکا میتونید شما میتونید که از پاپکا نگاه کرده خونید من همون رفتم که دسته ها در همین قصری ورزش است که در نزدیک سیرک در همونجا ثبت میرفت در اومدم پتس موندگی کامرای بسیار موندگی و من گفتم که این امکانات از دست دادم در کار نیست و همون شرطاش پرسیدم من گفتم این ورقای گیرید شما گویید که یکم کدام شرط میشد دومش چی میشد سومش چی میشد و برنامه بردم بعدا وقتی که ثبت شد کارگردان چی گفتن مثلا اونا گفتن تمام ما دیگر وای برندمون صحت شود اگر گل شود بیاید که برنده ما شما لیکن به من این رشته معقول نبود معقول نبود نه من اول انتظار شدم تا افیر رفتنی برنامه افیر رفت بعد نگفتم انتظار شدم که من باید چیزی دیگر برم یک نخستین برنامه معرفی من در تلویزیون با کمک استادی من رحمت الله کمالوف در سفینه کار میکنن و استادی بسیار عزیزی من احمد عبداللهیف کارگردان حالا با من کار میکنند اونا من برنامه من و دنیا داشتم در موضوعهای گوناگون با مکتب بچه‌ها با دانشجویا من حتی یاد دارم یک وقت در خانه تا حد وای داشت که اون وقت برنامه ها را در تلویزیون رکلام رولک نمیکردند آنونس نمیکردند لیکن با یادم هست که وقتی که اخبار تمام میشد در آخر اخبار برنده گفت که پس از انجام برنامه اخبار برنامه من و دنیا میرود برای من در خانه نشستم خیلی همون زمان‌ها خیلی یک محبوبیت داشت گرچند که شما امروز از تلویزیون تو یک اندازه دور هستید بله تو یک اندازه چیزی که فعالیت نمیکنید ولی فکر میکنم بسیار تلویزیون تماشا میکنید زیرا یک نفری هستید که صاحب کسب نقطه نظری خود رو دارید آیدین یا برنامه من از تلویزیون های ما کدام برنامه برایشون پسند است در تلویزیون عین زمان بعضی برنامه هایی که تلویزیونی سینما میکند خوش من شاید نامش ندونم لیکن بعضی تماشا میکنم تلویزیون سینما بله وقتی برنامه است از دیگر شبکه ها اخبار تماشا میکنم سحر وقتی کار رفتن وقتی که آماده میشی صبحی نمیدونم اگر یگان تاش باشد کدامش موندگی باشد تماشا میکنم هستن تلاشا هست امروز تلویزیون امروزه تمام تلویزیون های امروزه در نظر من خیلی شرایط امکانات های خوب دارن خیلی شرایط و امکانات های دارن که میشود برای تهیه کردن برنامه های حرفه‌ای آزاد باشی آزاد تهیه کنی راحت تهیه کنی اما من بسیار عیب در خودی همون بچه‌های میبینم در خود اونایی که وقتی برنامه تهیه میکنن احساس میکنه که آماده نیستن در بسیار حالت‌های میشد وقتی تماشا میکنم میگم که خود همین چه خطایی میکند عذر وای میگوید همین چیز هست لیکن هستن بچه‌هایی که کوشش دارند تلاش دارند Megamovie.tj – это абсолютно новый лицензионный видеопортал, на котором вас ждут лучшие сериалы и фильмы в хорошем качестве. И главное, трафик бесплатный. Для подключения набери звездочка 4001 решетка и смотри фильмы без ограничений. Мегафон Таджикистан. Кино начинается с тебя.
аз соли 2005 то 2007 шумо дар телевизиони Тоҷикистон сармуҳарри идораи барномаҳо ва баъдан ҳамчун ҷонишини директори телевизионам кор карда будед. Бо кадом сабаб баъдан шумо телевизионро тарк кардед? дар телевизиони Тоҷикистон то соли 2010 кор кардам. соли 2005 сармуҳаррири идораи барномаҳои фарҳанги фароғатӣ будам. соли 2006 то 2007 муовини директори телевизиони Тоҷикистон будам ва 2007 то 2010 роҳбари гурӯҳи эҷодии симо будам. фарқи телевизиони ё ин ки афзалияти телевизиони ҳозира ва пештара дар чи аст ба фикри шумо? пештара яъне ки замоне ки ман кор кардам. бале замони чанд соли пеш. тақрибан як 10 сол мешавад аз гуфти шумо. фарқаш ин аст ки телевизиона ман гуфтам ки пештарам таъкид кардам ки имкониятҳои телевизион бисёр хуб шудааст. ман мебинам масалан чӣ мегӯянд ҳамун тарҳи барномаҳоро, дизайна, декоратсияя мебинам, камераҳоро мебинам. ман ҳозир ки монтажоша намедонам, монтажни соҳошон чӣ хеле бошад. ҳамун ПТС-а мебинам, вақте ягон консертҳо ва мебинам, ман фикр мекунам ки шароитҳои телевизион хеле ва хеле хуб шудааст. яъне ки ҳамун худи барномаи нигоҳи комил ин яке аз барномаҳои машҳури шумо буд ва ин барнома воқеан тамошобини бениҳоят зиёд дошт. худи ин идеяи шумо аст ва комил мондан, яъне ки комил ду маъно дорад, яъне пурра ва ҳамзамон номи шумо. бисёри нафарон ва алахусус мо низ вақте ки мо дар мактаб мехондем ин барномаро интизор мешидем то ин ки тамошо кунем, ҳамагон интизор мешиданд. ёдам аст, намедонам кадом рӯзи ҳафта буд, вале шом мерафт. вақте ки мо ин барномаро мекардем, ман то нигоҳи комил дар ҳамин шакл барномаҳо мекардам, номошон гуногун буданд. бале баъд вақте ки ман пурра ба телевизион ба кор омадам, якум барномаи нигоҳи комили ман дар мавзӯи, агар шумо ёд дошта бошед, студияҳои хусусӣ филми тасвирии Шрека ба тоҷикӣ гардонда буданд. бисёр як тарҷумаи гӯем ки тақрир ба забони тоҷикӣ буд. бале ман ҳамин мавзӯъро гирифтам, бисёр як барномаи хуб кардем, таҳқиқ кардем, таҳлил кардем, ки кард, чӣ хел кард. ҳамин устоди ман акай Аҳмадҷон Аҳмад Абдуллоев, ман гапома он кас ба мегуфтам. хуш масалан хостаҳое ки доштам. акун ҳозир ин гапоро мегӯям, вақт ман аз худам як хоксор месохтаму баъд ман гуфтам ки устод ҳамин акун чанд барнома шуд, ҳамина чӣ ном монем? директорамон Садриддин Шамсидинов буданд, ҳоло директори телевизиони Ҷаҳоннамо. баъд гуфтам устод ҳамина чӣ ном кунем? гуфтанд ки биёед вай ном мекунем. баъд ман ҳамин чӣ мегӯянд камераҳои пинҳонӣ истифода мебурдам, ин чизое мекардам, гуфт ки биё вай мон. ким чӣ? дурбин як кимчи ҳам чизе гуфт ки рости гап маъқул нашудам ин ман. баъд ман дар даруни вайам нигоҳи комил буд аку дар дил аст, вале ба ҳар ҳол ина буровардан дар кор. баъд ина чӣ монем? ман гуфтам ки ҳамин соли 2005 ҳамин телевизиони Сафина нав биромад, Зевар Давлатова барномаи нигоҳи дигар дошт. ман гуфтам хайр ҳамин нигоҳи дигар, баъд нигоҳи шояд комил. ман худама дар назар надорам, гуфтаму совершенный взгляд. баъд беҳтарин гуфтанд. барнома эфир рафт, бисёр нағз қабул шуд. ҳозир намедонам дар телевизион мегӯянд ки ҳамин чиз нест. рӯзои душанбе литучка буд, ҷаласаи ҷамъбастии ҳафта буд. як коргардон ва як муҳаррир барномаҳои ҳафтаи гузаштаи таҳлил мекарданд. тамоми барномаҳои телевизиона тамошо мекарданд. муҳаррир аз назари журналистика, режиссёр аз нигоҳи бандубаст барномаро таҳлил мекарданд. чӣ буд, чӣ шуд, бад буд, хуб буд, ганда буд. дар ҳамаи маҷлисҳои пагоҳи рӯзӣ раиси кумита ширкат мекарданд. вақте ки нигоҳи комил шуд, муовини директор будам. ва ҳамун ҳафта як-ду бор нигоҳи комил биромад, бешапка як-ду бор баромада буд. ҳам ту дар фони сиёҳ нигоҳи комил менавишт. вақте ки боз симо биромад, чеҳрам биромад, баъд гап зиёд шуд. ҳамун ҳафта буд. чӣ гуфтанд? баъд як коргардон баромад, вай дӯсти ман аст, шояд ба ёдаш агар ҳамина бинада ояд, номаша намегӯям. ман гуфтам намефаҳмам, ин чӣ гап худаш? симоша бировардааст, бо нигоҳи худаш гуфт, аз минбар гуфт, нигоҳи худаш. пага хаяна фалонӣ гӯяд ки нигоҳи фалонӣ, фалонӣ гӯяд нигоҳи фалонӣ, ба ин чӣ мешаду, ким чӣ мешаду. ман гуфтам ҳозир бояд ман ҷавоб гӯям, лекин ман намедонистам ки ман чӣ гӯям. баъд раис гуфтанд ки ҳамун комил
با حرف کلان نوشتگی بود. بعد گفت که نه لیکن گفت یعنی که چی شما کامل فقط همین کامل خلف در نظر دارید. من هم انتظار بودم که رئیس چی میگویند. خوش چی میگویند لیکن گپ از اونجا برآمد که خیلی بگذار نامش یک چی دیگر میشد. لیکن من فکر میکنم که برنامه نامش نگاه کامل میموند. همین خیلی باید خاموش شد و نگاه کامل رفت. айни замон шумо директори маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе ҳастед. чӣ гуна масъулиятҳо доред дар вазифатон? барои мо умуман камтар нақл мекардед. این از چی عبارت است؟ مرکز کودکان نورسان مؤسسه دولتی تعلیمی تحصیلات ایلاوگی است برای کودکان و نورسان. این مؤسسه سیستم معارف است. این سابق خانه های پیانیرون است. در دوره شوروی این خیلی مشهور بودند. من خودم دستپروری مرکز کودکان و نورسان هستم. من برای خودم کشف کردن، برای با ایجادکاری مایل پیدا کردن از مرکز کودکان و نورسان آموخته بودم این چیزایا. اول در ناحیه فرونزه، حاضر ناحیه سینو، بعد همین مرکزی که کار میکردم. برای من بسیار نزدیک است این چیز. کار با بچه‌ها کردن. در مؤسسه ما مثلا از روی چند رویه برای بچه‌ها فارغ از درس، بیرون از درس ما کورس‌های زبان آموزی داریم، کورس‌های هنر آموزی داریم، بهترین انسامبل کودکانه داریم. بعد برای بچه‌ها فستیوال‌ها تشکیل می‌کنیم. بهترین بچه‌ها را به فستیوال‌های بین‌المللی می‌بریم. اینجا کنسرت‌ها تشکیل می‌کنیم. من تا جایی که میدونم شخصا از منم چند نفر پرسیده بودن، نفرانی که میگن که ما با توی میخوایم که راوی دعوت کنیم، میخوایم که کامل جان خلف رو دعوت کنیم، ولی وقتی که به شما بسیار نفران زنگ میزنن میگید که من در برای چی؟ اول برای اون که وقت ندارم. معرکه ها، کنسرت ها قسمت بگاهی روز میشن. در اونجا اگر گویم که من وقت ندارم کمتر دروغ میشد. لیکن سبب اساسیش همین وقت نداشتن. من به کدام معنی میگویم که روز است، کار است، آدم شاید که خسته میشد، شاید که روزی میشد که تبت خیره میشد و باید تو معرکه روی و آدم آرزو و هوس خاطر چندین سال انتظار شده است معرکه میکند، اما یک تبت خیره تو اون معرکه نمیتوند که مثلا پیش برد. یک دو بار همین حالت ها شده بود و من برای خودم خلاصه کردم که من این چیزا مثلا کاملا از بحرش نگذاشتم، لیکن شود امکانیت و شود چی میگن وقتش باز آید شاید که کنم همین کار باز. توی رفتن از سال 2006 بس کردم. 4 سال شب روز توی میرفتم. همه آرزوهای ایجادی شما عملی شدند یا اینکه نه؟ یا گفتم میتونم که تو چند فیصد عملی شدند؟ اگر بگم که همه آرزوهام عملی شدن پس زندگی دیگر نباید کرد. مثلا همون لحظه ها چیزی که مثلا میخواستم شکر شده ایستادند. من سپاس به پایان میگم برای شما که امروز نگاه نکرده با مثلا اونی که کارتون زیاد است، وقتتون کم است، راضی شدید برای اینکه در برنامه اشتراک کنید. برای مخلصان شما، برای شخصا من، برای تماشابینان فکر میکنم که بعضی پهلوهای نوی شما رو کشیدیم، اونها بعضی معلومات رو پیدا کردن. شما بین از شخصی خاکسار و پیش از همه چیزی گفتم در ساحه تلویزیون و اون کاری که شما این زمان میکنید واقعا هم نفر حرفه‌ای هستید. ما برای شما موفقیت خواهان هستیم. سلامت باشید. برای شما هم برار موفقیت. وقتی که شما دعوت کردید من برای راضی شدم، چون که وقتی که من مصاحبه ها میگذروندم من این چیزا میدونم که مثلا دعوت کردن مصاحب و میدونم که مثلا من گفتم که از فعالیت شما، از فعالیت گروهی که شما دارید میبینم این دلخوش کننده است. من از شما درباره برنامه‌های تلویزیون سوال دادید، تلویزیون‌هایی که پروداکشن ها تلویزیون ها خودشون در نظر داشتید، اون چیزی که شما میکنید و بچه‌های همسان شما میکنن این فضا را پر میکند. این بود برنامه امشب لایف. قید کردم با دست که سرپرستی برنامه ما این شرکتی مگافون تاجیکستان است. برای هر که شما میگم که وارد شید با پلی مارکت و اپ استور و بارکشی کنید زمینه مخصوص که نام دارد مگافون لایف و در آنجا هست همیان الکترونیکی با آن شما میتوانید خدمت رسانی کمونالی، جریمه های автомобили خود و دیگر خدمت رسانی ها رو با طور آنلاین با پورگی پرداخت نموید. مگافون لایف حتما بارکشی کنید از پلی مارکت و اپ استور. نام حساب من مبارز عثمانов. امروز در مهمانی ما بودن کامل جان خلف. و میخوریم هفته آینده. خیر.